Obuya bwe television ya Ndizi TV. Bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase television ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti 52 inya isato 51 2 3 53 52 eyemo, erio togoikere gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy ekero okogenda Nyakoe. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omoroberi okobwatia nigo obekirwe igoro y'emiaka ikomi na etato, na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Ning'o mokora buna Ning'o motindu buna Ning'o mochancha buna Ebinto agokora aye tokwegena Tokwegena Amang'ana agokwana tokwegena Tokwegena Ebituko akabwate togweketa Togweketa Ebisanga agokora togwetiema Tiga gwetiema. Tiga gwetiema. Aya atigara ake, ase ake, agaki aichore igoro mbe omonto bori. Wanachocheza nacha wakijui rero antivirus na omosacha Nyasaye. Otaganya korora omonto egento kiaye ende amaru ayayaya. Hapa ni kukunywa kulingana na kazi yako. Onye tori gokora gasi, enda kwa mamako okure. Oragiya, tori gochia moino. Eke ngai arusi, waa. Kobeka nyomba na konywa ng'ora ng'ora. Hapa ni kunoma. Eh, rero nerure omone none ngosasime rituko ogocha tata ominto oche tintigara. Omochie oria, omochie oria, onye manyia ebesa eria namoa bono bono ekero natiga amarwa ere ochire onyure amarwa. Inche omanyete namong'aini echibi yangu chikonywa, lakini omong'aini inde tiga nkire igaa, naende aka nanyora na akaeri kare bono, lakini eeri bono omonto ekero akong'asa agare eeri, riria abana bache konywa amabere. Anyway, tiga nyekanyere esaa, mbime chinsiaga nsa nsa ngabi nkogenda mpimere obwoge. Lakini naki ebinto biakong'ire iga, gocha kobwata bono omwana oria natete koonia omosoto one ng'onie, ekiagera aro tango timbwati chibesa because enacha koagwa chimilioni ibere. Ebinto biomire pa lakini Yeso oyo nang'anchete, gose emori eria, inche ng'ende mokaya buna ng'a etugo, ngende nyeoni bono. Ntebe ebinto ebiachete bigachenchia botuko. Abaro, ekero ngochia koonia, buna rero chisimi chiakire omonto akonyora ong'akire ebicha. Aisuru, aisuru, gose bono nkogenda bono kericho bono ntore echae ase omusaga agakora egasi aria amasamba, ebinto mbiri buya. Naye ya ondane ya. Naye. Bakanyuoma eround omwaka oyo noyo one, omwaka oyo noyo one, gingotamboka ebinto biaendire gokong'a, ntareta nani omwaka oyo noyo one, lasima nindete nonye no ndete nonye na omogere, iko aye. Ngicha tochi monto nyomba hapa unaponda omwaka oyo naye nimesema lazima bakansurprise omong'ina ominto mama bakamanya omomura nabwate mvulana tete konyuoma manye korigia egasi konyuoma ndigie egasi Aye tinde akamani. konyuoma igo. Akamani. Yes. Sambamba. Okay. Echi nsaa ngapi ore nsaa? Mapema. Nigo nere. Yo gai my guy. Ninchega bwana. Kuratiga ondane tokogocha kuratiga machieso. Naye. The boy, the boy. Wewe, ninche sasa gaki. Eh? Superstar. Nigwete yangu achito chareme naki kwarwete oo naki kwagwete kina. Kibahati mbaya. Na bwate tu kibahati mbaya. Nki gwakorete? Gesena ebambwatete nomokungu bw'embosi. Nagokaneti ngagotebia naki ekero kwarikirwe kaba omochancha si chisisitibi omanyete chiroo. Yaya, omokungu oyo iga arenge omuya mono, singeweza kustahimili. Bono ndi gwachete. I just popped in, I just popped in yesterday. Igoro naigete iga. Igoro naigete? Dying. Hey! Ng'era esango echela ime naki ere. Koratiga totaraika ase echela. Inchafuete tata chitempo igoro, nkaigwa orenge. Ingese ninche narenge tosha, gokoeta bosongo yonsi inche igoro barenge goteba tosha. Nchafuete etempo chipia, chi Hennessy, chi Jameson, chi Munugoka, chi yote aina. Nkaigwa orenge papa. Where were you? Buna ndoche sukuru Tiga nakoboria, tiga nakoboria aye ondande, tiga ntenene esaa. Gese nechela kwarwete konya nore. Sindio? Indi kwarwete oo. Nilitoka huko mnamo tarehe. Kae unaongea Kiswahili. Echera ne njanja. Obe ndio gosoa kisimbani yote mnamo tarehe fulani ulifanya la ama sha. Oteba sha. Eh? Bono mnamo tarehe kenda em 17 nari narwete. Tarehe 17. Eh. Eh? Nkabwatuka ngachia goaka esabu ngachia goaka esabu nkaingochia tata ngateba home is the best nkairana ka. Koratiga bono. Bono ntagete ong'ere ase buya esitone ki yarenge. Okwabwatwe na omoka bosi. Yes exactly. Ebosi egakobeka echela ime. Yaya, omanyete konyora twakorire amang'ana aito, perusing perusing. Omosubati, omosubati bw'embusi konyora onganchire kabisa buna ande the, the bouncing. Eh. Kijana fine boy. Eh. Bono, eh, rituko erimo, ngese mwa moka bosi agantebia ng'ende aria nkore ki? Motunyane. Bono kwenda komotunyana, Tata ngwakora ang'e nobosese konya korenda obongo konya korenda. Tata nkabwatu kinde kinde. Okay. Iga epusi igakobwata maiso marore. Sambamba, sambamba. Ore nsa mpaka saa hii saa kumi na moja nki okora nsa. Eriogi ri'omonto riakwanera omonto bono omonto ntagete hapa niko sawa. Ng'o rero okogorera aya gose? Hapa niko sawa nakwambia hapa niko sawa. Amaandamano kwagenda kwagorerwa? Maandamano ni gani? Ma, abagotia maandamano tiga bachi. Inche naminyoke ngateba no. Noche buna oreire ense aiga? Buna nde iga. Oroche buna oreire iga? Buna nde iga. Antivirus ki obosambire mwaye onsi pi. Ng'a namaandamano abwate mwaye. Ngora Gwa gwateba antivirus osambe omochie. Gose osambire omochie mwaye ng'a namaandamano abwate mwaye gose nere nang'o gose na mokaye amoneti chindagera. Nabo kwaigwa gose omaete egento ogokwana. Gose noo nkorwa noo ngwe narure netire korwa ororo saii. Kwanyora. Omorero oria okiri rire igoro rionsi. Hapo ni sawa. Kera omonto omwaye agokora egasi. Antivirus osambe enyomba. Ee, gose osambire mwaye oikaransete inse agasambete. Antivirus nomosani one nakonakerire amenipanga. Amekupanga nini? Omare gosamba nere enyomba eyio. Wewe wacha mambo yako. Torora ng'a omonto are iga lakini ojue akiri ubongo ya mutu. Antivirus nomosacha omong'aini, omokungu abwate Gosamba omobe. omochie nakwo obosacha obong'aini. Antivirus nomosacha omong'aini, omokungu abwate omobe. Kinde mimi mimi. Intwe toigwete naki. Eti bono abanto nabakora bono, ekenyoro bono egiachete kegachafuka. Eh. Etoigwete atio gwachiete gwachiete okang'enta omonto. Abaro eh, nabo bagoteba bo. Ah, kwatiga ntebie ekero omanyete oranyore ki, inche omanyete nendugu yao. Ting'anteti monto, enamoagete echiro. Agakwa. Takweti, monto oria inge sente enwanchi akare mpaka rero. Koratiga. Bono naye ngochanganya ore, mogeposi, na monto okomoaka mpaka tenweki, ndiriri kobegete echela. Bono, eh, noroche riria nkobwatwa iga, Eh. ngoikigung'e, ekesi kende ekambwatia. Oh, obe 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 obe. Eh. Bono naki aye rero ore smart iga intwe twamenyire isiko ande ochire Jamani, botoro buna jamani, look at the boy. Aberongete riria echela. Aye papa, erong'i eye, eh, roche erong'i eye buna Kecho oroche. kang'eye, egothia ekayero. Tiga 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 Roche tiga erong'i rongosa. eye. Eh. Erong'i eye Eh. iga ere taslim eh, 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 20 USD. Erong'i eye. USD dollars. Eshati eye nero iga ere 30 USD. Tonchiesa na inche. Inche tata ning'enda mpaka nimbeku mpaka echela I'm still high. Naki obogima echela mari bore. Bwana na Ntomanyete na ngoikigwa Land Rover na ekigwe inche naye gosoa echela ime rahisi. Kwanza aye ogokura ogokura aye ekigume gari ngese nachete tata bakambeka nkenda gari obokorobi korobi iga nka- nka- nkaba komando mari ninche narenge simba kusema Eh? eh Bono okoratiga komando naki? komando Aba yani ya nabo okorara ne tisi nonywete. komando gari ninche na na iga tata noete gese technique eyu Anyway, naeretire mamoche intwe noo tore ekenyoro. problem endugu yane yabeire nkorigi mpaka igaa Eh? Ning'a gaki nachire nkori drive nkoirani Eh? osirete Koratiga. mama ama igo Ngai osirete okorwa bono iga buna ngokwana iga. ngese mwago tata nkoru Mocha benu arenge? she's there Inaki ateba? buna siku hizi noarende ekorokania okare komuragerire ichoire ring'ani mm, rirotufua mosubati noarete totari gokonya kende enyomba egotia okoroso my friend ng'aki ogosava Ya koraba bwane. Tiga abanto mbaigwa. I'm telling you ekero ntete ogokonya I'm telling you ekoruta Koratiga. Ng'aki, how do you manage Chimbori gese chimbori bamenyete okanyoni nyomba. Esoko omenye ne chimbori my friend omenyete aye chimbori na embori yende obegete nyomba. Tora amo ya mokane, ngoetana tore naye bono. She's a goat, a female goat. Ondande. Enteke na egeti. No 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 no, nora ame mokane ya. Ning'oro mokora buna Antivirus Papa Antivirus Ning'oro motindu buna Antivirus Papa Antivirus Ning'oro mochancha buna Antivirus Papa Antivirus Ebinto agokora aye tokwegena ah, tokwegena. Omorigereria bwe televishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti isano na ibere, inya isato, isano na emo ibere, isato, isano na isato, isano na ibere, eyemo, erio togoikere, gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy, ekero okogenda Nyakoe. Bono amang'ana y'omokungu na enyomba ng'aki agosoana namako. Ferus na omonto oko- omonto okorigia chibesa, inwe na abanto mobwate wacha iyo, naye nkorere tokorane. Aywo onsi gose gotindete already. Aywo are magega okoigwa gose gwakure. Ekeene Torari kende. ekeene nintindete aye nintindete wewe antivirus na omosacha antivirus na egasi yaye agokora. Gasi ki? Gasi ki omosacha oyo ogoonchokana What? nemechii. Nsangabi asamba nsangabi asamba. Korwa ekemambia rioka erio ogetonga Korwa amaandamano ko- arachagete mpaka saa hii. Korwa ekemambia nere nere don't fool Bono somebody bare gosamba nere wa nyomba. wacha porocho. Ase bakorigia enyomba bare gosamba nere Wacha porocho intwe tari nyomba tware gosamba we were working for ourselves for our energy twanyora gento keke. Working ki? Working gosamba naki working? Kwaigire antivirus tari makwenda are gosamba mabinto. Antivirus amagena aya akorosia are isiko, ateng'ene ase ekogoto, agende mache ng'umbu. Afanye nini? Atengeneze pesa nache arwa. Igo aria namagena keria gese agosamba isiko iga aria. Aye orote ama ege chimbambaru echimbwate, Hii ni mawe, hii ni kokoto, ama kokoto tware gosamba, tiga konya gofua omonto mpaka obongo ime, momaete ng'a Bono nari na hafanyi kazi, antivirus ni mwanaume. Igo aria keria gese ne chikokoto mogosamba isiko iga aria. Twasambire naende naende ondageire. Amenilisha. Ekenyoro ekegima ng'a antivirus osambire mwaye nkari ere ongochia goswera. Eperepere yako na mambo yako na kulinganisha na korimbania amang'ana, Tari pereka korimbania huko. abarende nigo agotaka gosamba arenge. Tari mata batari Wacha. nokoba nasamba. Aye. Basamba baka ebinto binde. Inche antivirus na acha dakika ya mwisho ontigera chibese akapanda gari. Igo nere ogoaka na okogorera amarwa ayio. Inche nateire nere ongorera. Inche nateire ne chibesa ng'a oenda town aya aye rero aya nka komoroma ki? Enda. Indi ang'ea komoroma enda. No, ah, norame mokane. Sorry, I'm sorrowful. Bono. Pore rende. Bono ya obwate amaiga, bono ne chisegi togochaka. Bono ya No, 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 no. Lazima tukue na Bono okorama mokane, ya naende ase obongo bwanyegera yakurwa echera ime. lazima tukue na mkataba. Lakini inche iga intellectual bono eki nare okobori neke. Eh. Roche iga nobwate akamori iga aria karete. Akamori Igo kari kare kaka. mwamanye, igo kare mwamanyire, etuga ende agure ero naende mwanyemanyire kare. Akamori aka kakabeka amabere aye okwete omaete. Torochi buna gwasirire. No, bono ntebia ango naki togokora. Ekiagera ndochi nobwate erokia, What's- gwantebirie igoro okwimokia ati tosha tota tosha tota tosha. Eh naki nkai kwarusitie ebinto. What we do first of all, ngwete ng'a gwatigire amaru. Amaru natigete ya? Aye, aye. Inche egento ngonywa nembiya. Aye, aye. Bono gogotiga edivai, ng'aki okome ng'aki okomanuva. Naende gese antige eduvai, ndoche nari togaka kobachana omokungu zaidi. Bono torochi, naende gwachakire konora ovyo ovyo, yaani egento gete gekongechi bobe sana. Omosacha okonora ovyo ovyo, I can't, I cannot do. Bono tiga nakoboria, I want to do. tiga nakoboria, isabu ki oagete because inche nigo What I'm ntomogeta, saying, eh. aka agachwang'a. No, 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 no. Ya inche inche yaya, inche inche, inche tiakong'aina. Ekagokwanga. Abatari, ontebie ebinto bigotini chibesa, ebi negento kiomonyene tosibore. Lakini amang'ana amaru no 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 natigera inche egento nkonywa ne ebia. Correct, bono kwaretire e idea correct. Eh, abwo bono mbuya abwo. Bado no noro omonto bwetiri. Inche na omonto bwetiri omanyete, nonye chimbori bwane nachirusia oo. Chimbori echi kwa Nachienia chingoko nachirusia oo. Aye ogore embori ndiria ogochanga ebesa ogore embori. Bono, You bono cannot. egento kera aa, egento ng'angete na omonwa. Ayio omanyete gwasibire iga bono nigo ogotangasa kabisa iga abwo. Edivai egokora naigwe ng'a hai hai. Abaya tiga nakoborie. Aka gake. Eh? That's the pure pure. Amarwa ane atinyetiga. Aka gake my friend inche ngogotebi a friend in need is a friend indeed. Kwaroire aka. Ah, mainta ng'angere. Amarwa ki nanyatiekire osafi. Kwande platform ng'aki tokome ng'a bono naikire iga naende otagete gochaka ko misbehave. Goko kunywa. Koraoncha ngaye. Koraoncha kwanza yatonyora. Mimi nakunywa vileo vyangu. Nakwo, I'm telling you. Ngai kwarusia korwa aya. Korwa mwa ma maate omosubati oyo okorokwa ng'a Kermensia. Ayayayayaya. Indi ang'ea komoroma enda. Indi ang'ea komoroma gose nkorora mwensi nomogoikaransa ase amo mwane. Tuko pamoja lakini ere amusinyire. Kera antivirus abwate ebesa amarwa nkakomosinya. Anaenda town. Amatuko aetire ntache konywa. Kunywa vitu my friend. Kunywa machi. Ukimaliza kunywa pombe. Abayane amasura atete konywa. Kunywa tafadhali. Otete omosu omosubati akobeka enyaro ng'aki okoba bottom bono. Ng'aki oko ng'aki oko no nonya yane korwa bottom. Gese mbuya obe up bottom. Tokore iga, tokore iga, abanto mbandora, buna konya nabantebirie ekanisa tinche ng'nywe amaru bono inche tokore iga. Bono, tose tochore ridiri ere eyemo. Yes. Amang'ana abakungu nyabeke kando. Yes. Bono aye nigo ogoika, kwagenda emechie iga aria buna bono ogocha gwasiba egento, ai, Yes. abwatire bono? Bado. Kwarora ase chituko chire. Gwantebia naki togoaka chidiri, na twachienia. Bono egento otagete. Bono amang'ana ero mbienche ngokobagera bikosi, aye mang'ana abesa gese nomanyete tomanyeti ko kobalance chisabu buya. Okay, nachanganyikiwangwa kidogo. Eh. Yes, I Bono gochakera bono ase okora chimbori amatoke y'abanyene inche ogotebi, ekiagera inche obongo mboro aye naye botaiyo buya igo nakorendire ebinto. It's alright. It's alright. What I'm trying to say ning'a we have to have plan number one. Eh. Tiga tochake ne Kwana embori ng'ora, eye. kwana ng'ora. Intwe tokora ase atwekanyire iga. Tiga what we do. Ande nango naro ng'use omonto naro. Rora, rora, rora. Bang'ite chibesa kwanza bono iga mbwate too much. Ekanya. Too much. Bono, bono titorosie list iga. Bono aria, omanyete yaka borimo nkwatigete boka igo. Tottenham number one. No, no, no. Eh. Ekaremo karia gwatigete kwaraoneti gakeigo, Ee. karia tokaminyori totigere embera yao, omanyete obogima aye tobwati. Correct! Egento gia kabere. Correct! Yaani inche nokorengereria my friend namanyete ng'a wewe na mimi pamoja. Twanchaine. Correct! Anti naende mang'ana ayio obwate ng'a antivirus amechoma nyumba, amechoma nini. Natebire gose kera omonto gose nanyorire otuke buna amate ng'aki, antivirus osambire mwaye. Kwanza Natebire tigana baba ng'a antivirus tigana osambire amang'ana mwaye. otuka Baba okure otukana gose okure. otukana akamwana agake gatarire chinse gachire aa kang'irire Abarende esukuru otuka lakini nkandama sana. inwe oramana inwe na abana abake inwe na abana abake. Naende nabo okwana riko ogontebia topange ediri twane tomoite. Inche yaya inche korwania monto no nyore egento kiane ng'use buna look at this. Okomotanera rende make igo. Wacha upuzi enda genda abwo ase mware gosamba chinyomba na antivirus akupe. Sawa inche tiga nong'ende eduka nare gochi. Nabo namanya nomonto obwate kisirani na chuki. Kisirani na chuki naende inche Uko na tobangete. kisirani tong'angeti lakini amang'ana obwate. Inki okonyorera omonto ase akirete ase omonto agokora egasi yaye anachoma nyumba. Inche nabwate amang'ana naye tata. Eraba ngoutareri kaira akorosia echikoni agosamba. Egento gia kabere, ebikoroto ebi, bono aye omanyete kong'a nchake gotarera amariboki, tomaeti nabo nase kominyokigwa amariboki aya mbe, koranyerusia ango aya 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 fiti aya. Angalia hiyo kitu. Angalia hiyo kitu. Angalia hiyo kitu. Ebi bono ebi, Tari tata tindi monto ivivi. ebi nabio ing'isaine ebi. Eh? Bono, ndagore eke, ndagere eke. Etero okong'aka papa. Yaya yaya, ebi bire ase Teba ng'a gogorichani. netero. Teba ng'a netero because nakire abanto etero kadhaa. Bono, bono egento gia kabere. Correct. Ekero kwaonirie oboremo iga aria, nimanyete ase togochia komenya. Tomanye gokemba omong'ina oyo iga, amang'ina mbaro akare korema igaa. Tingocha menye mwago abwo No, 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 eh! Ngese mbae security. Enough. Enough. Yaa, bono nochenche ebinto. Iga egento gia kabere, na amang'ana oko chiombe na amatoke. Okay. Inche nabwate idea, torachaka na embori eria ere yago ere nyomba igaa. Ah, ah, eyio ngang'ire kobiara, tiga erabia tomache gochioria chiabe chichinge. Toroche nabo tokoyonereria ni plus ebi ebibire enda ime twani tu ki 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 wholesale. Banto mbaigweti. So, inki twateba number one togochang'anera? Akabori mokane. Ee, nabo togotang'anera. Correct. Then tomanye gosoa gento ki? Amatoke plus kera egento. Bono aye egento ogokora, inaki inaki mobuko mbuya ore kwansa? Eh, ntakutumia na mpesa. Mpesa timbwati esimi, esimi mbwate etekerete escreen touch. Inche tindi gotana na banto tata batari konyara gosoa digital. I cannot. Ntange esimu card eria yao. Omanyete tata agogoswa. Esimi obwate? Turia ya. Oyo papa. Turia aye, taye esimu card chionsi nigo chire esimi ime yao. Kuna pesa. Ntango. Omanyete yago iga ngochoke ng'ora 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 nonya egetisati eke. Eke tata eke this is the thing. Ere ime. Sawa, bono egento ogokora Ere bono, interior. aye buna twagamba aye kidogo kidogo. Ng'a rende nonya na ebi ngoikera nyomba. Eh. What do I do? Ntange egento eke Okwana eke. namba ebi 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 ebi. Aba yakwanganga Nyasaye natete konyumorora lakini timanyeti ase Kila okorera. kitu. Maete nkonyora nomorebe inche togong'ichang'anya. You are you are a drunkard. Egento gose tiang'akeria omoiso. Mokago gakobori gose inche na nkwandora. Ah, inche tirakora nonya tinkorochia bono iga. Kwa kunomete esura yane. Aye, ebi nebiya. Ng'aki ngoika egekoroto rende nonya na ekemo. Gose tiga aye nkoranie atia tokwane baadaye. Masaa machweyo chweyo. O, o, naibire enchera eye gose which is the way? Wase wote twende, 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 wase wote twende, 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 warevi wote twende, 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 warevi wote twende, twende, twende. Ning'o Ning'oro mokora buna Antivirus Papa Antivirus Ning'oro motindu buna Antivirus Papa Antivirus Ning'oro mochanja buna Antivirus Papa Antivirus Ebinto agokora aye tokwegena, ah, tokwegena.